Democratic projection. Nagian na ba niyo nga kamo pagdunganon nga uyab ka uyab iya baa nga paglakaton hain na ang relasyon nga tangkod ngan kaupay nadara akan iya kabaltok ngan kahusay sabot ko hiya na akon upod na kadayunan pero kay ano nga may da ako kadungan haiya kasing-kasing syempre sumunod ako waka matawag mo dinduro tingda gumawas ako masakit mong pinsaron inin kahimumutangan nga an imo uyab liwathan nga tanan ining mga to timer nga duwaan urasan diri good na ihimo nga diri ako pag uyagan matatamis nga mga pulong gamit pag lumay ako paan napili biktima hunting pagsulay nadiri ako nga mauwatan ibangan kung sugad man lahiton maupay pa nga mag-usahan kay ano daw lang may tabunga di rin ako kontento hausa mga two-timer nga duhaan orasan di ko nahihimo nga di kay pag-uyagan ako ang tao nga naruyag katungayan natibda na sa laputan na nira katuyawan hanag pa duwa-duwa ako na nagmakalilikay kaya nira binuhatan dili na makalilipay iya pon buk akong ngaran may upod naman sa rek para dihiya malisang syempre kay damo kami iyo tawagan na may butang din sumpayan ng pecha para dihi nga limot karasa mo itcha mga two-timer nga tao nga diri na aasit uwatong kabudado rubilain nga paagi ayaw na pagpadarahan diri nagtatangkod kahamuta panggawas pero batasan ka maangtod estupido ka kung nakitan mo ka matuuran nga nabatian pero buwalagiyap tinuuran sa pa bahira hindi matatauhan kaya panahon niya nagutin nalat matatapuran kay ano daw lang may tabunga di rin ako kontento hausa mga two-timer nga duhaan orasan di ko nahihimo nga di kay pag-uyagan yo nawang perni mangisi-ngisi dati sumalisi dati dumiskarte damuan strategy hiya ko nung pinakagwapo hiyaan pinaka-G kaya niya sulutan pati yan uyab ni padi sobra kadamo pahan uyab waray na priority the more the happier and moto niya proud to be karuyag niya iba-iba ano pud niya everyday two is better than one much better pa kuno country kay maapil kuno higwapo matindi ang karakas baga nagliwan hambado kung magbalyuhan ikas natapod kay reserva damo sangit sige ang patakas kalugaringon pag kita mo sobra kahit taas kay madali kuno masumuhan kakababayin ng bisan makasakitan dugan diri good man nagmamaan hoy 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 akar madina pak ahoy barangon ka nga ninigin uwat kara mugod lama kalulu oy kay ano daw lang may tabunga di rin ako kontento hausa mga two-timer nga duhaan orasan di ko nahihimo nga di kay pag-uyagan bisan ano paan imo buhaton di mo malilikyan na ikaw pag-uwaton sanglit kun maghigugmahon na hunaon pag sa linggihapan imo kalugaringon ikaw iguhan kang tako bisan pa maglikay pag-igugman na tama kang pagbago na kay nakakasakit kabutahan nera heart may dalabagos kung sugat ka lagi hapiton waray makikipagis hirutian kasing-kasing na grabe mag-emote sugat-sugat din manok mag-inuupay paghigot kung di ka nakakaintindihan buot ipasabot diretsohon na lahat
kamo pamakiron para kamo di mo layon o di kamo mabiktima. Hantawo nga naguuyab tigduha o tiglima, mga anghel na tinikangan pero han na tigiha. Titutubuan na hinsungay nga nira na tigiba. Ha mga tutay mer kamo nagad maginistiktuan. Ha may mga karelasyon hira na pang istriktuhan. Himuon nininapan ngan ayaw kay paghinubya, magiging malipayon kung sugadit paghigugma. Kay ano daw lang may tabunga, di rin ako kontento, hausa. Mga two-timer, nga duha ang orasan, di ko nahihimo, nga di kit pag-uyagan. Kay ano daw lang may tabunga, di rin ako kontento, hausa. Mga two-timer, nga duha ang orasan, di ko nahihimo, nga di kit pag-uyagan. Kay ano daw lang may tabunga, di rin ako kontento, hausa. Mga two-timer, nga duha ang orasan, di ko nahihimo, nga di kit pag-uyagan.